2012 азы национ проект «Здравоохранение» руаджы Цӕгат Ирыстоны сарӕзтой 36 ног фелсырон-акушерон пункты. Арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты ӕппӕт объектты дӕр. Ныртӕккӕ цӕуынц юридикон процедурӕтӕ, цӕмӕй сӕ районты рынчындӕттӕм сфидар кӕной. Уый тыххӕй журналисттӕн фехъусын кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауады цур нацпроектты райрӕзты управленийы разамонӕг Атараты Олег. Управленийӕн йӕ сӕйраг хӕс у нацпроекттӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый бӕрӕг кӕнын. Демографийы нацпроекты фӕлгӕты баххӕст кодтой фондз регионалон проекты. Фыццаг ӕмӕ ӕртыккаг сывӕллӕттӕ цы бинонты райгуырд, уыдонӕн радих кодтой фӕрӕзтӕ. Ӕрвылмӕй фиддонты бӕрц у 10 000 сомы. Пъланмӕ гӕсгӕ кӕд ӕртыккаг сывӕллонӕн ӕххуыс райстаиккой 1000 бинонтӕй фылдӕр. Афӕдзы кӕронмӕ сӕ нымӕц сси 5000. Это, я считаю, очень хороший результат. В этом году, тоже забегая вперед, темпы не сбавляются, и, надеюсь, охват в этом году также расширится. Как удалось этого достичь? Когда начали собирать заявки на эти выплаты, их оказалось очень много, и, соответственно, Министерство труда наше своевременно поставили вопрос на федеральном уровне. Проекты фӕрӕзтӕ фӕфылдӕр кӕныны фарста федералон ӕмвӕзадмӕ рахаста республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрад. «Содействие занятости женщин» проекты руаджы сарӕзтой рӕвдауӕндӕттӕм цыппар уӕлӕмхасӕн бӕстыхайы. Беслӕны та фӕзынд 230 бынатӕн рӕвдауӕндон. Ацы аз пъланмӕ гӕсгӕ республикӕйы фӕзындзӕн аст ног рӕвдауӕндоны, дыууӕ дзы уыдзысты Дзӕуджыхъӕуы, ӕхсӕз районты. Ацы аз арӕзтадон куыстыты дарддӕр хӕццӕ кӕндзысты дыууӕ скъолайы. Национ проект «Экология»-йы фӕлгӕты дӕр республикӕйы егъау пълӕнттӕ ис. В текущем году начинается первый этап глобальной рекультивации Владикавказского полигона ТКО, из-за которого, все мы знаем, очень много дискомфорта и на БАМе создается, и в стороне Гизели. То есть в этом году уже масштабно начнется первый этап, и проект рассчитан на 3 года, до 23-го.